1500 mario chwng vote rilainai chini busuk bwsarokni bagwi. BJP go back! Tiprasano phalnairok BJP go back! Bubagra Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra! Bubagra ki! Bubagra! Duel nang, duel. Sikono tang sikono, olim jono, duel nang le. Aro, Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Obo khobina phainai kintu. Obo rok. 28 tarik March 2026. Chwng tini phungni simi Poschim Chandpur, wngya khe ba 13 Simna kendroni bisingo klaijak, ADC kendroni bisingo klaijak. Chini oro duita booth. O booth ni bisingo chwng tini kaisa door to door, nogo nogo thangwi chini okra chakra rok bai, chini oroni voters rok bai chwng malaikha. Aboni loge loge chwng lam botok him botok himwi chini bubagrano lob laiwi chwng tini oro, chwng oro tini misil bo khlai laikha. Tini chwng sanani muchungo je Tiprasarok mwthangjaknani hinkhai kaisano lama obo wngkha bubagra. Je dol dophani bagwi, dophani manthaini bagwi, dophano phiyoknani bagwi, Tiprasano yok sarinani bagwi chaya ni yakarwi je leader obo kebo ya bo wngkha chini bubagra. Bono poito chawino tabuk Tripura hasteni ADC elakao joto 28 ta kendro no ha kwlwiwi, nokha kwlwiwi, jerokom nobar kotor phaima hai, tabuk Tipra Motha omo hai khe kaham khai tabuk choli tongo. Chwng chini mo Simna Tomakari, chini ashabadi, bolte asa omono je chwng 100 ya chwng 1000 chwng oro jidinai. 1000% oro tei kunu sondeho kwrwi, ebong o jaga protidondwi bolte je bororok tongmani obo protidondwita wngwi manya. Kwbangma borok tini para para koyekta jaga thango, nogo nogo tei tabuk se borok sinio kuai chanani rang 100, 100, 100 khai Kalibari phuru phati rima hai khe klango. Abo kunu kok abo. Gama hai khe borokno luk phunugo. Tao jara tu tamne bono patta kwrang rong sao nokno 60,000 rang rinai, hai rinai, irai rinai. Tabuk se borok ration card rok thunglai mani jak nanglai tongo. A election jora ole tamo rimannai. Election paima jora tamo rimannai. Tabuk jora BJP 8 bosor wngwi tongo Tripura o. Tabuk jora Tiprasarokno tamo khlaikha? Je o elaka o lama hama twima je khaimani, omo chwng o elakani chini montri Biswaketu bai ang soyong Rabindra Debbarma EM chaithogwi sorkarni thani ADC ni haphango ja kisa misa manmani abo bai chwng oro development khai tongo. Ebong chwng bwskango teibo kwbang khai development khainai, elakani joto somosyano bai je somadhan khai man, chini dopha mwthangjaknani, chini future ni bagwi aboni loge loge elaka bo development khaina bagwi chwng bwskango swmai tanglaijak. Bubagra! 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 Kami kami bubagra! 12 tarik o vote. Haino haino 12 tarik vote. Chini taklaini prarthi, chini borok borok Rabindra Debbarma. 1500 mario chwng vote rilainai. Chini busuk bwsarokni bagwi. BJP go back! Tiprasano phalnairok BJP go back! Bubagra long live! Tipra Motha long Olindrono tamo sakamo, a Olindrono aro. Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live, long live! Long live, long live! Kami kami bubagra. Obo khobina khinai kintu. Oborok. Bubagra. Bubagra, bubagra. Kami kami bubagra. 12 tarik vote. Hema ramle 12 tarik vote. Chini taklaini prarthi, chini borok borok Rabindra Debbarma. Andro somario chwng vote rilainai. Chini busuk bwsarokni bagwi. BJP go back! Tiprasano phalnairok BJP go back! Bubagra! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra! Bubagra ki! Aro. Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Kami kami bubagra. Obo khobina khinai kintu. Oborok. 28 tarik March 2026. Chwng tini phungni simi Poschim Chandpur, wngya khe ba 13 Simna kendroni bisingo klaijak, ADC kendroni bisingo klaijak, chini oro duita booth. O booth ni bisingo chwng tini kaisa door to door, nogo nogo thangwi chini okra chakra rok bai, chini oroni voters rok bai chwng malaikha. Aboni loge loge chwng lam botok him botok himwi chini bubagrano loblaiwi chwng tini oro, chwng oro tini misil bo khlailaikha. Tini chwng sanani muchungo je Tiprasarok mwthangjaknani hinkhai kaisano lama obo wngkha bubagra. Je dol dophani bagwi, dophani manthaini bagwi, dophano phiyoknani bagwi, Tiprasano yok sarinani bagwi chaya ni yakarwi je leader obo kebo ya bo wngkha chini bubagra. Bono poito chawino tabuk Tripura hasteni ADC elakao joto 28 ta kendro no ha kwlwiwi, nokha kwlwiwi, jerokom nobar kotor phaima hai, tabuk Tipra Motha omo hai khe kaham khai tabuk choli tongo. Chwng chini mo Simna Tomakari, chini asabadi bolte asa omono je chwng 100 ya chwng 1000 chwng oro jidinai. 1000% oro tei kuno sondeho kwrwi, ebong o jaga protidwondi bolte je bororok tongmani obo protidwondita wngwi manya. Kwbangma borok tini para para koyekta jaga thango, nogo nogo tabuk se borok sinio kuai chanani rang 100, 100, 100 khai Kalibari phuru phati rima hai khe klango. Abo kunu kok abo. Gama hai khe borokno luk phunugo. Tao jara tu tamne bono wngkha patta gwnang rok sao nokno 60,000 rang rinai, hai rinai, irai rinai, tabuk se borok ration card rok thumlaimani jak nanglai tongo. A election jora o le tamo rimannai? Election paima jora tamo rimannai? Tabuk jora BJP 8 bosor wngwi tongo Tripura o. Tabuk jora Tiprasarokno tamo khlaikha? Je o elaka o lama hama twima je khaimani, omo chwng o elakani chini montri Biswaketu bai ang soyong Rabindra Debbarma EM chaithogwi sorkarni thani ADC ni haphango ja kisa misa manmani, abo bai chwng oro development khai tongo. Ebong chwng bwskango teibo kwbang khai development khainai, elakani joto somosyano bai je somadhan khai man, chini dopha mwthangjaknani, chini future ni bagwi aboni loge loge elaka bo development khaina bagwi chwng bwskango swmai tanglaijak. Bubagra! Kami kami bubagra! 12 tarik o vote. Haino haino 12 tarik vote. Chini taklaini prarthi, chini borok gwnang Rabindra Debbarma. Androso mario chwng vote rilainai. Chini busuk bwsarokni bagwi. BJP go back! Tiprasano phalnairok BJP go back! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra! Bubagra ki! Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live, long live! Long live, long live! Kami kami bubagra. Obo khobina phainai kintu. Oborok. Bubagra! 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 Kami kami bubagra! 12 tarik o vote. Haino haino 12 tarik vote. Chini taklaini prarthi, chini borok gwnang Rabindra Debbarma. Androso mario chwng vote rilainai. Chini busuk bwsarokni bagwi. BJP go back! Tiprasano phalnairok BJP go back! Bubagra! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra! Bubagra ki! Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Kami kami bubagra. Obo khobina phainai kintu. Oborok. 28 tarik March 2026. Chwng tini phungni simi Poschim Chandpur, wngya khe ba 13 Simna kendroni bisingo klaijak, ADC kendroni bisingo klaijak, chini oro duita booth, o booth ni bisingo chwng tini kaisa door to door, nogo nogo thangwi chini okra chakra rok bai, chini oroni voters rok bai chwng malaikha. Aboni loge loge chwng lam botok him botok himwi chini bubagrano lob laiwi chwng tini oro, chwng oro tini misil bo khlai laikha. Tini chwng sanani muchungo je Tiprasarok mwthangjaknani hinkhai kaisano lama obo wngkha bubagra. Je dol dophani bagwi, dophani manthaini bagwi, dophano phiyoknani bagwi, Tiprasano yok sarinani bagwi chaya nwngya karwi je leader obo kebo ya bo wngkha chini bubagra. Bono poito chawino tabuk Tripura hasteni ADC elakao joto 28 ta kendro no ha kwlwiwi, nokha kwlwiwi, jerokom nobar kotor phaima hai, tabuk Tipra Motha omo hai khe kaham khai tabuk choli tongo. Chwng chini mo simna tomakari, chini asabadi, bolte asa omono je chwng 100 ya chwng 1000 chwng oro jidinai, 1000% oro te kuno sondeho kwrwi, ebong o jaga protidwondi bolte je bororok tongmani obo protidwondita wngmanya. Kwbangma borok tini para para koyekta jaga thango, nogo nogo tei tabuk se borok sinio. Waisanani rang 100, 100, 100 khe Kalibari phuru phati rima hai khe klango. Abo kunu kok rabo. Gama hai khe borokno lub phunugo. Tao jara tu tamne bono patta gwnang rok sao nokno 60,000 rang rinai, hai rinai, irai rinai. Tabuk se borok ration card rok thunglaimani jak nanglai tongo. A election jora o le tamo rimannai? Election paima jora tamo rimannai? Tabuk jora BJP 8 bosor wngwi tongo Tripura o. Tabuk jora Tiprasarokno tamo khlaikha? Je o elaka o lama hama twima je khaimani, omo chwng o elakani chini montri Biswaketu bai ang soyong Rabindra Debbarma EM chaitogwi sorkarni thani ADC ni haphango ja kisa misa manmani, abo bai chwng oro development khai tongo. Ebong chwng bwskango tei kwbang khai development khainai, elakani joto somosyano bai khe somadhan khai man. Chini dopha mwthangjaknani, chini future ni bagwi aboni loge loge elaka bo development khaina bagwi chwng bwskango swmai tanglaijak. Bubagra! Kami kami bubagra! 12 tarik o vote. Sana haramle 12 tarik vote. Chini taklaini prarthi, chini borok gwnang Rabindra Debbarma. Ang ro somari o chwng vote rilainai. Chini busuk bwsa rokni bagwi. BJP go back! Tiprasano phalnai rok BJP go back! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra! Bubagra ki! Bubagra! Jewel, kono tang kono, Jewel le. Aro. Bubagra long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Kami kami bubagra. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, chirok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok chini khorang.